tsheb nrau lawm lub tsev no, tsheb cav na. Tsheb cav nrau lawm lub tsev no, tus neeg xav maj ya plaws rau saum lub qhov no rau hauv. Muaj ceem li tiag, tus neeg ces tsis hnov li, lawv coj pes hoo maum lawm ib puag ntshav nram no na. Me nyuam tub hluas na, nplog na. Tej zaum nws mus haus npias nram nws muab los na, no yog Loob Xas na, ntawm choj kiag no ntawm kuv lub tab laj kuv ua tshiab no na. Txaus ntshai tiag tiag. Puas tab kuv tsis nqa xov tooj, tsis laiv thaij thaum uas nrau kiag ntawd na. Kuv dhau plaws kiag mas, kuv dhau plaws ces nws los nrau kiag lawm lub tsev no, co ceev tiag tiag lub KI nram no. Tsheb KI nram no. Ntshai tiag tiag. Ntshai tiag tiag. Cov no yog cov phooj ywg tuaj no. Lawv tuaj saib. Ub, txaus ntshai tiag tiag, tus me nyuam tub hluas. Lawv nrau kiag sab tsev no piam tag nrho li. Puas tab, kuv pom ces nrau heev tiag tiag. Zoo nkaus ib hnab kab ces nyob saud los tsis yog na. Ib hnab kab ces tsheb cav os. Es hais lawv. Nplog tham. Hais nws tias ib hnab kab ces nyob saud tsis yog na. Ib hnab kab ces tsheb cav nyob saud tsis yog na. Tsis yog los? Ib hnab kab ces tsheb cav nyob saud xwb mog. Kuv mas puas tab nrau mas kuv mas, kuv dhau plaws kiag pem ho, kuv yog tus pom tiag thiab ho. Kuv dhau plaws kiag pem ces, kuv dhau plaws pem kuv tseem saib lawm ces plaub hau ntawd na ha ua cas kuv dhau plaws lub tsheb cav ceeb los mus kuv tias ua nws nyiam lem thaj na kuv tig ntsia kiag tom qab no ntuj nws twb dhau qhov ntawd rau hauv. Tshee puas tab mas kuv ua yog cas. Yog na, lawv tuaj muab nqa pais mus. Coob tiag tiag. Ntsej muag pais pais ib yam nyuag puas tab los kom kov lub tsheb na. Ib yam no ne, ib yam nyuag no lawm. Tab sis mas nws tsis rog mus tus no. Nws ib yam tus no no. Ntsej muag xoob xais, ntsej muag xoob xais os, nws pais pais tau ib yam tus no. Qhov no, qhov kev nkaus nkaus pem no ntag los. Nws los ces nws cia li tso ceev tiag tiag li, ntshe nws qaug npias los yog cas na. Los nram nws muab los. Tsheb nrau tsev os. Tsheb nrau lawm lub tsev no. Los pem los. Los pem qhov kev nkaus no no. Lauj, tso ceev mus ib ntawd mus, tsis paub tias nws cia li lav ncaj kiag los no los mus no na. Ua tso ceev tiag, kuv ces, twb yog kuv dhau plaws xwb. Kuv dhau plaws tab tom tsis muaj tsheb li ces nws cia li lav ncaj teb qhov no. Ntshai tiag tiag. Ib hnab kab ces los yog hnab dab tsi li as? Lub hnab ntim xov tooj. Lub khi ai no, lub khi ai dawb dawb no. Ub, lub khi ai no nws xav maj lees cas nkaus los yog cas li os. Tsis paub tias nws ya kiag qhov tsag av no ces, nws ya kiag qhov tsag av no ces xav maj ya plaws rau puag saum lub ruv tsev saum no. Ntshai tiag tiag. Cov no, nws cov phooj ywg as, cov phooj ywg tuaj saib. Lawv cov txiav txiv txiav plaub hau nws qhav kuv txawm ntsia kiag ib muag tias lawv txiav plaub hau na, ces kuv txiav siv paim dhau plaws pem tus nyuam Hmoob es hnav tsho daj ntawd ces txiav siv nrov kaaj no. Tsis yog, los ntawm no, tej zaum no los kiag ntawd los ntag. Tej qhov ntawd los twb yog kuv dhau kiag ntawm tus nyuam Hmoob ntawd. Kuv ntshai tiag.